Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Vise-Ministra no Embaixadora ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál fó pose ba Vise-Ministra Finansas foun, Felícia Claudinanda Cruz Carvalho, bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 86/2023, no publika iha loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. Nona Tércia Cipriana Coelho da Silva nu'udar Embaixadora Timor-Leste ba Asosiasaun Estadu Sudeste Aziátiku, bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 88/2023, no publika iha loron 12 fulan Setembru tinan ne'e, iha tersa-feira. Felícia Carvalho no Nona Tércia da Silva mak ema na'in-rua ne'ebé iha kualifikasaun no esperiénsia di'ak no dedikadu an atu servisu ba Timor-Leste. Sira hatudu fiar katak sira na'in-rua sei susesu iha sira-nia knaar foun sira. ASEAN mak organizasaun rejionál ne'ebé iha membru hamutuk nasaun 10 iha Sudeste Aziátiku, harii iha tinan 1967 atu promove kolaborasaun ekonomia, polítika no kultura entre nia membru sira. Tuir planu, Timor-Leste sei sai membru ASEAN iha tinan 2025. Vise-Ministra Finansa Felícia hateten, konfiansa sai Vise-Ministra Finansa nu'udar oportunidade ida no onra boot. Felícia promete servisu ho di'ak atu asegura mandatu Ministériu Finansas, hamutuk ho Ministra Finansas Santina Cardoso, inklui ekipa tomak hodi servisu di'ak ba povu Timor-Leste. Mana ho maun sira, ha'u-nia apresia ho haraik an ba Señór Primeiru-Ministru no Señór Prezidente no ba hotu-hotu, ba konfiansa ne'ebé mak fó mai ha'u. Knaar ida-ne'e, oportunidade ida-ne'e onra tebes, hanesan Vise-Ministra Finansa. Ha'u promete para servisu asegura mandatu Ministériu Finansa nian, ho lideransa Exelénsia Ministra, ho ekipa Ministériu Finansa, hodi fó prestasaun servisu di'ak ba povu Timor Lorosa'e. Ha'u bá tiha lai servisu lai, tama tiha servisu lai, i ha'u fiar katak ha'u sei hasoru fali ita-boot sira loron seluk para ko'alia asuntu relevante kona-ba Ministériu Finansa nian. Serimónia fó pose ne'e partisipa husi funsionáriu sira, membru governu, diplomata no konvidadu sira seluk. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.